Fierder even hinne sjen. It hie in feestje wurde moatten. Foar it earst yn Europa is der in dyk dy't sjongt. De ribbels op de dyk by Jelsum soargje derfoar dat it Frysk folksliet yn de auto klinkt. It wurket wol. En it wurket hartstikke leuk ast yn de auto sitst. Mar bûten de auto klinkt it wol efkes oars. Want jongelui vinden het nou leuk, want die gaan 's avonds rijden ze naar de rotonde, rijden ze weer terug en dan draaien ze weer. En dan doen ze 4, 5, 6 keer. Ja. En dan 's nachts, hè. Omwenners binne lilk op de provinsje. Want wij waren van tevoren absoluut niet geïnformeerd dat er überhaupt hier een proef zou worden gehouden. Vrijdagmiddag kregen we een pamflet in de bus van er zou een ribbelstrook aangelegd worden en dat gaf wat verkeershinder. En zaterdag was dat weer over en dan kon de weg weer gebruikt worden. Nou, dat was ook zo. Zaterdagavond werd de weg weer vrijgegeven. En toen begon de kakofonie van geluiden die deze proef produceert. Zaterdagavond lig je in bed en dan hoor je constant het Fryske groen. En het is 24 uur per dag. 24 uur. Je hele woongenot is weg en het is gewoon geestelijke mishandeling. En ek de ferkearsfeiligens is in probleem. Nijsgjirrich wurden troch de klanken fan it Frysk folksliet ride automobilisten der rapper oerhinne of sels tsjin it ferkear yn. Achterstevoren. Ja, die gaan Gaan ze dus, dus op de vanuit verkeerde deze weg kant gaan ze rijden. op een weghelft en dan gaan Oeh, ze ik- deuntje achterstevoren even beluisteren. Dat is illegaal. Ja. En dat kin fansels net. En dus hâldt it projekt wer op. Ek al wurket it hartstikke goed. It rint as in tierelier. It Frysk folksliet hearre jo echt yn syn folle gloarje. Minsken hawwe der lêst fan, dus dan moat der in ein oan komme.